ya chatla pa matsatsing ana fitileng Will Smith ya halifile haholo halifile Will Smith ha Motho a ntsa tseitseisa mono ka mofumahadi wa hae ya chatla pa chesa mpama ona utlwile bohloko haholo Will Smith fela ona le mo iteng a ileng ara ke kopa tshwarelo ka bona boitshwaro boa empa maemo a le jwalo motho a sa tshela moedi ke lokela go mo emisa ke re chesa mpama o bo qetelle o ntse diphoso tse o sa tlamehang go di etsa o palame kalana ha ntse a bua tsheisa batho mono ka mofumahadi wa hao a tsheisa batho re batho ba tshehe go be monate go bona qetelle so o eme ka maoto le khara di supu moshimane e ra o fitla o yena o ra jwale ke utlwile hle bana ha o sana ntwe ke tla emela gore chesa mpama ona sedi fema khotsa motle o tshabe motho Will Smith ke tlo romella pine ena wena Will Smith motshaneso ke batla o buisana le Tibo Touch ke mo romelle pine ena le Soul Brothers a tsebe ho e bapalla Will Smith ha ba kopana. And I really think that you love this mpakanga music, man. No, really, you love it, man. You know, it's such a beautiful song, man. I'll have to send it to you, but I'll ask my friend, Mr. T. Touch, to give me your number so I can be able to call you, man. Thank you so much, Mr. Smith. But this is a beautiful song. It's a mpakanga song, South African kind of music. Let's say the FM, let's have a kholo.